Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 lava. Ipa ia malmalo si o tātou atu pele o Samoa. Lea ua tolu malwala minute te ele tūlai lua. O le whawina nei o tātou po kalame Manai o Manava o Galuega. Ia ua fo'i le anga ia si o tātou ainga I maota malawa. Maise o le whaiwina o 𝚜𝚘𝚑𝚡𝚗𝚒 sa whianga iai ma si o tātou atu newe aso. Patalo whatu. Swafa malu tātou li o Yesu Keriso. E whatulima tuai lau po kalame Manai o Manava o Galuega. Ia mai spo iniso I lātou leo wanga ia tui whale whaingaluenga nei vaenga o le fiafi. Ia ea foi nai mātua wale pikinga o nei whanau tuanga wa onga. Ia tautua nao whamnatu masani lava le tātou tautua mlaunanga Global Kingdom TV. Sei tautua nā li saunga le mūlunga le ala. Ia iai le whau tauta. Ia iai le file mua le tua awa. Whio inga I lungo awala televave. Mole atua I whamaloma le whaafitai. Tātou ainga I le pale mai lungo tātou pokalame nei vaenga le aso. Swafa au le leo Yesu. Tātou tupu silisili. E toi o whalofa ma wha wheilo ai atoa I tātou pokalame nei vaenga le uli. Ma lo le soifua mia. Alo a fua I lau maua. Le lofa silisili esel tātou tapau sili langi. Mwhai e fwoi on tātou toi lau lof silwhai lungo pe aunga ngalo lea. Whatalo whatu lau porkalame Manai o Manava o Galuega. Nei vaenga o le auli e whatalo whatu ai le sunga ia moe tau wati whaftai tele mafuta mai. Whamania fo I le toa le ainga whatalo whatu fo I se utofine e politina ia sara la salo. Whamanuia le tua malo fo I le ngalu lua I le tua molona finangalo. E ngata fo I lea whatalo whatu le usua au auna ia J. Brown man tātou au nanga I Samoa malo le tauatai malo fo I le ngalu lua ia to le usua au auna natu o lo manuia si o tātou I tū malo I le soifua maua mai le tua whatalo whatu apu whamatu malo le soifua muia ia to e male ainga le vaenga o le uli whatalo whatu ia manu sina to I tū fui maono malo le soifua muia ia iai le anga le lei o le tua I Galuega whai wiu o le nei aso whaftai J. Brown whaftai tele le mafuta mai atalo whatu I le usua auna le sunga I le fomai o 𝚘𝚑𝚡𝚗𝚒 sunga ia demograsi ama mafuta mai nei vaenga o le uli le west wa mai le west o sunga le fomai ia whamanu tele le atua le nei vaenga o le fiafi au whenga iai ma lava singa o le nei aso whatalo whatu I le sunga ia moia ai askiale ia o se uso tu ofe I le Galuega le atua ma le whaletua ia tau pou Evelyn ma lo se fuanuia manuia le ngai atu wā le piki ino nei whanau wa onga ni vaenga o le fiafi pa I tau anu sola tavete I whaftai tele le mafuta mai ke lawa se meolo mafuta mai ai whamanuia tele le atua e whatalo whatu fo I le lau mua Wellington ia o mafuta mai ai le sunga teitai o tātou tautua mlaunanga le soa tau mo Keriso sunga le whaiaonga sunga I le ia o ia ulale na hoto ulale ma lo le soifua muia alofu tele atu le uso manu ia fo I le tāpinanga o le pokalame I le nei tausanga whatalo whatu so mapulisua to le uso au auna lofu tele mo oe male ainga ia iai le anga le lei o le tua le ne fiafi I bona leone whaftai tele le mafuta mai lei fo I le anga le lei o le tua whenga iai ma Galuega le ne fiafi whatalo whatu fo I le uso au auna sunga I whaithau tui maunga whaunga seve ma le whale tua ia sulita le vaenga o le fiafi ma lo fo I tau atai whenga iai ma Galuega le ne aso ma lo le usu whatalo whatu I sunga le whaithau tawita manu whamanu e tele le atua le vaenga o le fiafi whatalo whatu Seni Road whamanu e tele le atua ia toe ma le ainga John Talia ma lo le soifua manuia senga fui maono whaftai tele le mafuta mai alofa tele mo oe ma le ainga maota tautali whamanu e tele le atua I le mafuta mai I le nei vaenga o le fiafi leo tātou iai I le whawino tātou pokalame masani pe ona iai a fiafi taitasi Manai ma o le Manava o Galuega pe ona iai naua sila mai lunga tātou screen ia o le
Pai taimi lava nei ia ma afiafi whapenei le anga ia tosi o tātou atunu I mota malawa ia e mana o mia lava sina musika vave ia e maise o se upua le atua e whapenau na whanofo file mua e foi. Taimi pisi lava le wala leo tātou anga ia toi mota malawa nei vaenga le fiafi a ia toa file mulo loto. Toa file mulo tangata iai whautauta I mea uma ia wale whianga iai ma tiu te whai o nei aso. Patalo whātu ia whauna I o nā tana, wha manuia tele le tua. Mai se foi il malo tele Amerika Samoa, maniso I tūlangi o lo whiangai matapua inga, whai o nei aso, ia iai leanga le leio le tua, mana lana upu fola iana au auna, ia wale manu malo ino nganga mo le tua malona finangalo. Wha manuia tele le sapati, ia ili sio tātou a inga le tino ke riso whatalo whatfo I sokto fine ia lo fulu moe malo whatua ia lo fulu whaftai mafuta mai whamalo atfo I le ngā lulua I le tua malona whanangalo naua sila mai sa mol tātou matua na le neiva enga o le fiafi ia sa uni I taimi uma tangata o le tua e tā pena I taimi uma e sa uni I taimi uma aisea le anga tātou te le iloa le 5 minute o leisi la sanga o tātou au nanga I le li I mea e tutupu mea o le atutupu ma mea o loo angai mai ina ia mawhai o na saunga le mui tātou ma leo ina I tātou I au paolo tātou li ai e whapena o na sefe I tātou uma o na wa tātou whaalango I le tuemna o mea tātou tāpena pena e mana o mia lo tātou matala, e mana o mia lo tātou tatalo, ina ia iai pēa leanga le leio le tua ia te I tātou umalava, ia o tātou anga ia tu fo I le aso lo no tolo, le nei masina lo no lua o tātou savlinga o le nei tausanga, ia iai le lofa o le tua ia te I tātou, awane ia seo no fufonga, mai lunga ia te I tātou, ia o whianga iai lana whanau, ma so o se vala wina. Ia sauni taimi uma o tātou mtua na sila mai fo le neiva enga o le fiafi o tātou tusi paitau. Ia nai moa mai le luka lom tāu pos fulma le lua. Ia e te lem tāupu ia amsalo le a moa atu nei fo I upu na e 5 tātou mtua le neiva enga o le fiafi. O loo whamalosi ai e sui o na soo ina ia fusia o tau sulu ngā titi ma ia mumua o tau la mepa. O le whamalosi au ma le whala I au a Yesu I o na soo. Le anga e tā ua te lele sulu ngā titi le e tala noa mai ai. Le ke riso I o na soo. Le sulu ngā titi o le whamaoni. Me le ese le mana o mia I tono o tātou a inga. Tono so se whala poto patonga. Tono o ngā luenga ma kampani. Se ia o lava I to tono o le ngā luenga le tua. Whai mai le whamalosi ia fusia o tau sulu ngā titi le whamaoni. E leo se upo stangata o le upo al tātou o lii o Yesu Keriso na ia whaama losi atua I o na soo ma ia mumu bea o tau la mepa e se le mātango fia o le whaamnatu le fionga le atua mo I tātou nei vaenga o le fiafi le anga e tā ua le fusia o I tātou sununga tito o le whaamaoni ma ia mumu bea o tau la mepa pe I o la Yesu tu se yane o le mtau koe walu feu pasifulu ma le lua o Yesu o le malamalama o le lalalanga. E whapenao na mumu le malamalama o Keriso I o tātou tangata o e ua wala awina, o e ua filifilia I le finangalo le tua. Lea ua whaamalusia I tātou nei vaenga o le fiafi ia sa uni teimi uma. Ia le li. A e sila la I le whaipu muli o tātou tusipaitau o inaolo o ta oto ai le matua lea o le nei. Ia nofo sauni foi o tou a wao le tu waso tau te le mana tu natuai. E sau wai le ata li o tangata. O lona winga e tā ua tele lo tātou mataala matatalu. E tā ua lo tātou tāpena pena. Mana tua a tapena se malanga e le tapena se asu se tas. A tapena se folaunga e le tapena se asu se tas. O lona winga e tāpena pena I aso uma. I sa uni I aso uma. Ina ia awane I yaise mea e misi, awane I yaise mea ngalu. Lea lau tātou whaitau le upo le tua neiva enga o le fiafi. Ia fusia
o tau sulunga titi i le whaamauni ma ia mumu pea o tau la mepa o puia Yesu yona soo mai lai o le lapata inga na ave Yesu yona soo au soo o tau foi ia o tau whaapei o tangata o e whaatali atu i lo latou o li vi ia le tua ai mai tau mai sa mo le vaenga o le fiafi ia sa uni i teimi uma ta pena i teimi uma o le vaenga mua mwhai ona tufa atoai mo le tato ainga le vaenga o le fiafi ia ola ta pena ia ola sa uni le whanau a Yesu ma ia ola e pei ona lapatai mai a Yesu yona soo o se toi whaamanatu fo i lea i le whanau a Yesu po le tino ke riso e le ngata ina ia fusia o tau sulunga titi le whaamauni ia mumu pea o tau la mepa a ia o tau foi ia o tau whaapei o tangata o e whaatali atu lo latou ali whamata o e soifua mai ola o e tangata o lo whaatali i toi fio mai o tatou li o Yesu ke riso awane avea i tatou na o tangata e ola fua e leo whaatali aisea le anga le lapata inga lea Yesu yona so se ia foi mai o ia mai le tausa maanga ia latou tō loa mai le pui a te ia pe asau ma tui mai amu ia au auna e maua i latou lo latou matai o mataala pe asau o ia pe ia leli amene e tā ua tele lo tatou talia e tā ua lo tatou fusio i tatou i sulunga titi o le whaamaoni le anga so se Galuega so se whaiwa ua tō fia i tatou o le mea lea e matua mana o mia e li au ke risiano le whanau o le tua o le whaamaoni le ase mei titi ua watu e le tua te Galue ma le whaamaoni le ase whaiwa ua a tō whaina e le tua mo o e le tausanga i te Galue ai molona whina Galue ma le whaamaoni ia fusia o tau sulunga titi ma ia mumua o tau la mepa o le mele i loa ai o tau e le alolangi au so ina o tau whea lo whana ina o mumu pea o tau la mepa i ia leli ma le lapata inga na ave Yesu yona so ia o tau whaapei o tangata o e whaatali atu lo latou o li ni ia le tu aisea langa la eta pena e ke riso le Yesu o lo pele ia te oe i lo loto malofi na ngalu le tau sama anga mo i tatou umalawa ai mana o mia lo tatou ofu i le ofu o tau sama anga pe ia le tua o e mana tua le amu ia Yesu amu ia au na e maua i latou lo latou matai o mata ala pea o tatalo pea o whaamaoni pea o mumu pea latou la mepa e ia leli o whaatali e ia le tua mai leo Yesu amu ia au auna o oe maau mai tatou uma o auna le tua tulou tofi mani tofinga o lo tatou wala awina i ele tua ai tasi lava le mea i launga tasia mai lava le whanau a le tua mai leo Yesu yona soko amu ia au na e maua i latou matai o matala pea i latou i lona toia fiona i ia leli mai leo Yesu e o fonga le whaamalose Yesu yona so e moni o te whai atu ia te outou e fusi e ia ona ofu ma whai atu ia te i latou ia taa oto ia ai amen vi ia le atua aisea le anga o le tausamaanga e mana o mia lo tatou le ofu o tausamaanga a fatu lai se visili o le ale ofu o tausamaanga e mawhai ei ona anga vaa o le tausamaanga tama i mamoe i le toia fio mai o le tatou whaola o le ofu o le ami o tonu le ofu na wha ofuina i e le tua lo nalo
Ina waliu tino tangata mai le ata li pele to tasi o le tua. Na ia fa ofuina i le ofo le ami o tonu. A le ofu la ta ua sa moa i le ofo le ami o tonu. E le mawhai o na tātou sau whawhai to tonu o le tau sama anga tama i mamoi. Vi ia le li. Vi ia le atua. Amu ia. Ia au na e maua mai o la tau li. O mata la pea i la tau. Ameni. Vi ia le atua. O le whamalosi lea ma le whala i au lea i Yesu i ona so'o. Ina ia mawhai o na mata ala pea. Ia ola tāpena pena i taimi uma. Pe on tātou iai le vaenga mua tātou whamalosi. Ia ola tāpena pena i taimi uma. Aise ai tau e tātou ola tāpena pena i taimi uma. Vaenga lona lua. Leanga e tutupu pea whaafitau. Olo o a ngai mai pea puapua ngā mawhainga tā o tātou wholaunga. Olo o iai perfecta pepelo, antikeriso. O i lātou uma o lo whapenao na whaaseina le au kerisiano. O le mea lea e manao mia ai o na ola tāpena pena o tātou. Leanga e tutupu pea whaafitau. O mao na fola mai o tātou li o Yesu keriso. E le whaingo fia le tātou sabalina. A o le polo misi ma le fola nga o tātou. Olo o iai whaatasi o ia ma i tātou. Amene. Vi ia le atu ai te iloi upo Yesu na wha umalantala i au so. Vi ia le li ma o whai atu ia te outou. Ia ta ote ai. Ma alua ne lava. Ma au auna ia te ilatou. Amu ia i ta ua sa moa. Au auna lo tātou matai. I le aso le tau sa maanga. Pe a whai e maua so tātou wawa moa. Me lo tala Yesu. Pe a whai e sau ia i le leo leonga. E lua o le pō. I ia leli. Pe a sau le leo leonga e tolu. A maua i la tau o wha pe amu ia au aunga. I ia leli. Leanga tātou te lei loa. Pe o tātou matua le neiva e ngā le fiafu. Ia nofo sa ungi fo i o tau. A wale tu waso tau te le matalai. Mau tau le manatu ai. E sau wai le ata lii o le tangata. Lona tau. E na o le atua e sila fia tae au. E ngata le poto le tangata. E ngata le iloa le tangata. E muta le ata mai o le tangata. Ai fai mai le vaenga lona tau. E na o le atua na te sila fia tae au. O lona winga, o lo tātou luma nai. O lo i a ao o le atua. O lo i a ao le matai. I ia leli. Ngā lue pea. Wha maoni pea. Mumu pea o tau la mipa. Ma ia tātou au auna pea ma tau tua le atua. Aisea. Leanga tātou te lei loa po le leo leonga e lua o le pō. Po le leo leonga e tonu. E sau wai le atali o tamata. Ai amu ia. Ia au auna e maua mai lo la tomtai. O mata la pea i la tau. O ngā lue pea. Me lo tala Yesu i ona so'o. A ia o tau i loa le nei mea. O tau o au filifilia o tau. Ana i loa le matai o le ainga. Le tūpō e sau wali ngaui. O wana leo inga. Ai le tu ua e ia lo na fale ia Elia. Praise the Lord. Amen. E leo se upo stangata. O le upo Yesu keriso. Amen. I ia le tua. Na o le tua na te sila fia tai au. Na o le tua na te sila fia le sila sanga o lo tātou wola au auna ia te ia. Na o le tua na te sila fia mea o lo o ngai mai. Whawhi tauli ma puapua ngā leanga wa umau na fola mai e le tua. Tātou te ui to tono o puapua ngā e tātou te lea whaina. Tātou te ui to tono le awhia e le mui tātou. Vi ia leli. Tātou te sava vali to tono o vanu. Tātou te ui to tono o maunga. Ai lea whaina i tātou. Amen. Ai sea. Pe a tātou whaalango lango i le tua.
tātou tāpena pena I taimi uma. Le anga I tutupu pea whaafitau. O loo a ngai mai le sauanga o le kalesia. A o whea le mea te tu wai sa mua le atunu peli. Bi ia le li. Bi ia le atua. Maila ia o le tala Yesu I ona so. Bi ia le atua. E le o leonga e lua o le pō. Po o le leonga e tonu. Ai a tātou mataala. Leanga tātou te le ilo le taimi. Vi ia le li. Ia tātou saoni. Vi ia le atua. Mai leo le vaenga muli muli o tātou manai le vaenga le uli. E saunga le muuma manuia le tangata e nofo sauni uni. Praise the Lord. O so tangata lava e nofo tāpina pena, nofo sauni uni. O le tangata manuia. O le tangata saunga le mu. Ai a whaapea e na o le moi noa ma le tāpina pena o I tātou. E whata ia la I tātou le asol ni. Leanga e o le tala le al tuspa ia. A wao le tu waso tau te le mana tuna tuai. E sau wai le ata lii o le tangata. I ia le tua. E mantua o upu o Yesu wai ana upu ia. Au soo a iau tau I loa le nei mea. Ana I loa e lo tau matai. Le tu po e sau walinga oi. Po o leo ina o tau ai le ai. E ho lava I lo tau matai. Na te le loa. Ai sea. Le anga o le fina ngalo leo le tua. Mo I tātou. Whai meila I o le polo misi e Yesu ngai le. Kama I lainga ngai to tonu o le tātou tuswai tau. Ai le tu ua e ia lo na fale ia Elia e se tasi. That is a promise. Vi ia le tua. So o se vala awina. So o se tofinga. So o se faiva o lo tātou ngānu ue ai. A tātou wola tā pena I taimi uma. Ma tātou I loa e tutupu pea whaafitau. Ma tātou mauti noa na o le atua e sila fia tae au. E saunga le muoi e manuia o e malo painga. Vi ia leli. A o mai whainga tāma puapuanga. E le ai se mea e atu wale ai tātou. Amene. Mai leo Yesu, a o le nei, I au tau nofo sauni, a wao le tu waso tau te le mana tuna tuai, e sa wai le ata lii o le tangata. I au tātou Manai nao le Manava o Galuega, tālo whatua inisa le tātou ainga leo whatua ato ai tau no mai, 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 au, whatalo whatu, whamanuia fo I le atua I whenga iai matiute ma whaiva o le neiva yaso, whatalo whatu fo I le sunga I whawhengainga ia taula papa, haini, malosa I whamanuia, tau I lusa au auna, moana tangaloa whaftai, whaltua, ma futa mai, tipeni, ma longa lue uso, Isaia, Nikolau, whaftai le ma futa mai, whaltua ia whawhawina, mai sfoi Esta Samaeli, ia whapea fo I mala tupu whaftai tele le mafuta man neiva aingo le fiafi. Pea fo I le sunga I le li whaiwhau ia pop tautalangia, talo whatuso, malosa I kumunuia. Ia maise niso le tato aingo wale maua atu I le waai le neiva aingo le fiafi. Waiwo, malosa li, se kumunuia te leuso. Mave so leo whainga wa te o atu I Samoa e li whiloai. Ia sofa fui mono, maise fo I le sunga le whawhengainga ia oloapu yese tu ia tua. Tuai pulotu, whaftai le mafuta mai, ia, oi, sunga whawhengainga ia Manai ma. Malo basta, malo sa I whamanui, angai loa o laku ma waku lau pōnginga, so toi wawa ai atu leo pois, ia ia leli, ia wapea foi le sunga whaiaonga ia o vai, mafuta mai Brisbane, Australia, li tasi, leo moana, whaftai le mafuta mai, ia sunga ia Malu, Maltofine ia Florence, sau noa la vea whapea fo I le sunga I le apostolo ma le whaltua ia pale ma le whaltua ia sfulu whaftai tele ma futa mai sio Isako whaftai mi ia le atua ole tatou Manai na Manava o Galuega niva engo le fiafi ia sauni I tatou I taimi uma ia tā pena I tatou I taimi uma aisea le anga o le upu lea Yesu I ona so
I au tau nofo sauni. A wao le tu waso tau te le mana tu natu ai. E sau wai le atali i o tangata. Le ale winga o tala. Tatalo. Mataala. Nga lue pea. Au auna pea. Wha maoni pea. Ia mumu pea au tau la mepa. Ma ia wha pēnā o na iaile oli o le atua ia te o tau te ngālu lue ai. Amene ai sea le anga i tutupu pea wha awhitauli. O le misiona lea le li o lolangin sau ai. Sau e ngā oi, fasi, ma wha umatia. Pale alii o ngā luenga fua o tātou alii. A o le misiona o tātou alii whaola Jesu Keriso. Na ia sau e au mai le ola ia te tātou. O lana mea lofa fua i fua ina mo i tātou. Ia sau e au mai le ola ina ia tātou maua tili eila. Au na pea. Bea at wha Jesu i ona soo. Amu ia au na e maua mai lo lato mtai. O ngā lulu e pea i lato. O mata ala pea i lato. Ni ia leli. Ni o tātou manatu. Po le leo leonga. O le po i lua. Po le leo leonga. Po lana tolu. Ale ai o Jesu lava na whetalai. Pe ana o i loa. O lo wha pena o na sau le ngaoi. Po ua o leo ina o tau. Ai le tu ua e ia lona fale ia Elia. I ia le li. I ia le tua whaftai atu le tofine ia nila panga ia li malosis. Whaftai fo i mo porkalame maise ia o le maftanga masio tātou tamata i tai. Whamanu ia tele le tua. Whatalo whatua i sunga whawhengainga ia matamua. Ia malwhatua whaftai tele le mafuta maliniva enga o le fiafi. Ia tātou wola tāpena pena i taimi uma. Ai sea leanga i tutupu pea whawhita uni. Sea e tau en tātou nofo sauni. Leanga na o lea tua e na te sila fia tai au. Ai e tātou nofo sauni uni. A wao le tu waso tātou te le mata alai. Ma tātou le mana tunatuai. E sau wai le atali i o le tangata. Wha umala i o le tātou whala i au nei aso. E saunga le mu. Ma manuia le tangata e nofo sauni uni. Be prepared. Be alert. Tātou mataala, matatalo. Nofo sauni. Nofo tāpena pena. O na tātou saunga le mūlea. Tātou te ui to tonu o puapua ngāma whaina tā. E le afia i tātou. Tātou te sāwa vali to tonu le afi. E le whapenao na afia i tātou. Tātou te whapenao na whaafisa ngai. Ma mea ona, ma mea matui. E whapenao na au mai ati i tātou e tofu ina ailo tātou whatua tua. A o lea tua, e pe o tātou maluta e au whaaleanganga. O ia o lea tua whamaoni. Pau le mea o lofina ngalo i lea tua. Ia tātou nofo sauni. Sauni e taimi uma. Fusia i tātou i surunga titi o le whamaoni. Ma ia mumu pea o tātou la nepa. After tele tamale nei vaenga o le fiafi. Whamanuia le tua i lo ainga i lunga o penga ta whailangi. Mai se le li o porkalame whai ui o le nei aso. Alofangia le tua au auna whanganaina i la tautama. Aua ne ima vai lau whamanuianga le tua. Lau upu fola i lunga o sose. Upenga ta whailangi le li. Mana lo tala le lei. Na ia whaaloto teleina i ma tautama mo oe malo fina ngalo. Whamanuia i so mātou atunu pele o Samoa. Mai se i lātou umale li nisi foi o whea ngai mga luenga le neiva enga o le fiafu. Mai se le to tele o le pa ia ma le mamalo se mātou atunu utoi foi atu i ainga. Pui mātou tamai o ao whaola. Ono Jesu wala to aile mātou tatalu. Amene, ma amene. Ia o tātou Manai nao Manava o ngaluenga. E toi o whalofa to aise o tātou ainga le neiva enga o le fiafi. Au ni ngalo i ate oi. Tau le tu le lima ngai atu le tātou taulanga fiafi. Tā pena ina si o tātou ta mā. Whaife au, sunga ia fiu alis. Ma le tātou au nanga i Samoa. Ia mai se o niso tātou pokalame whatulanga ina. E pei o na iai. Ia mai a te au nei o lautou au na pasta Mikaele Preta. Tātou toi whila ile aso atai au lo ni taimi masani. I ona pokalame whatulanga ina. Whamanuia tele le tua. Ono Jesu.
Amene, ma'amene, ma'amene. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.